Tigma ni kena ndaru ngade na Serekali Namaki moniti ndota na kena madha binaka ni ndaru rongo Serekali ka kuni ngole dabo ikoroni bolana na Serekali ga email tak ngame via maria@vitifm.com.fj genda unana magito mai moniti kena vorombo ka en veima manidiwa na kena mai rongo di na Serekali ya na kena mai Mr. Bera na singa binaka na indai kena Ulutaga-REBELS nightclub CLUB-SAVUSAVU town hidden paradise. Na vesureti o rokowa ka veia lobi na kena kavi. Tau ni na PARRADISE buni au yambeta ena e kavi. Rui kamida e tio ina na kena ndomoni wakatangi. Rebels au duruma na vale ni vei wagamaurautaki. Na itui salu-salungo sa mai sana muria na kena sala. Sa dhoriwaki me nonra kede na kena yanra. Dau sambula kede na turanga na marama. Nganga kakatoa sagatu na noke ni dhaka-dhaka. Savu-savu leo savu-savu ndau sere taki boli. Ni rombota tu kabutu dhonga e na vei longa ni rosi. Bilo ilo mbata binaka e kamida wakaoti. Sabokida na dholangele ngo menduanga na kenabongi. Au kinda wake na lulu e mata ni katumba. Irana ndau ni venga ravi leo wanda ni kanadua. Totoka na isulu-sulu endai na songombula au nanuma ni unga ravi tu e loma ni wangabuka. Uniformu loa kara kilakede e savu-savu. Gori nonroto roka kalai matamatango. Chief Bansa turangatau menomu salu-salu au da metadake na kena kamba-kamba ndamu-ndamu. Katumba meumbilinga ene sangu i matau. Na dhambolo ni wagatangi sa kinda wakiao. Kena dina ndui roka na indivi keida kau. Aunga ingaravi tu ena yalo e mama rau. E lama ni vale rui savusavuka ngai kachi. Vale ni wagadengu na hotela nga rawewekani. Teveli na ndame au ngoro e nikalasi sa tuwatu nangunu ni tawasi ni ambaki. E rameke mai kasua kuria na sidikalu. Ni wakatawase li se mbutuka tu naiwangu ke tō talia na mbutu pala e na savu-savu na venga ravinga e kinoda tu na lomango. Lomango meu tekinduru kadhabu ya dhayani. Gona edhan ratou na kenan dauni venga ravi. Venaka na wasota ke nandinata naitavi taumanda e na wagatilongo sandriani. Sai Nathan Kanish ngori namboso ke Julia Singh sa natarawa koto. Bulare isimeli o bibili na nomukoro Pelasio Matayasi e ngole mai savunronro. E sana le wambua mea umbulare kede mai. Dona kena kawambula nda lumuta endai. Nandua e wainunu nonda PARRADISE ndokai. Ndonu vare na vengaravi isimeli na ngai. Pama ratambua mai na koro nambadhi. Rafaele Ratumboli o Jerusalemi sa achi. Jimmy Liuta au lele sara tuki wunilangi. Mai katumba ki nukumbalavo o Filomena Vani. Kina koro e aroi vevereti matayasi e tungaviro na edana o Mikaele Songari. Ki Wailevu West vei nemani nronrolangi. Mai nanda kuni na itasiri o Steri Ranandi. Vinakasaka na vinga ravi au kuria keka. Nondra karoni na wikanda ka indole ni maleka. Na mundo wale ni marau e na tawa ngwileda. Rebels nightclub tunga never mind whatever. Na nongu marau au tambalaka no nga katunde. Niu yaviti e na venga ravi waka na seni kautale. Ki vura raramba me o hipipure. Me mboko ni kamalevu mai na lomai LA. Sa te wagamode na Serekali meule sutali. Kalungata na venga ravi sautu na kenavale. Rebels se savu-savu me umbulu wagatawase ni mode ede sotaviro ai loloma ni richavale. Ya vikem ni na ndovo de tikumai na mataka vinaka ni kua sa wanu ni vinaka levo. Wana nunguturanga tau. Na vunu elengan de sarvoli kene savu-savu malo idruma talinga okoya na kena vale ni dinandui roka. Sandina. Sa wanu ni vinaka levo volana na Serekali. Mbito mai na Facebook page na VitiFM kuni ngole dava nama kada vi mamani diwa moniti kena boka romboka na kena ron nanda runga tigo ni kena. Ron nge sematale na Facebook page na VitiFM mon runga tali